Tawi ko fii oo siɗɗo ɗoo, jibinanaaɗo funeeɓe ɗiɗo. O tawi o heɓay mettu ɓernde haa o ƴetta finkaari, o fella neene fune. E hoore kadi pecciraawo on no ari ɗon kadi, o watta on ɗon kadi, fella ɓe ɗiɗo kala. Et puis o fewtine téléphone, o wolande, o wowla, o holla way ko waɗi kon no haani. Wondema ɓeyngu makko no njaataade. E ɗun ɗoo haccataa, ɓayru ko duwa waɗeede, ko ngalaa waɗeede. Qur'aana wi'i, "An-nafsu bin-nafsi." Ko fow ɗoo. Si tawno o ñaaweteno haa tabita e makko, jamaa pita fow noddee, o darnee ɗaa, o waɗee kural maa ɓoggol. Mo bee nde ƴetta finkaari maa banto hay goɗɗo, a miijitoto laabi 10. Haray vraiment ko satti waɗi ɗon e yurmeende ɓayna en ɗayni ndi. Jooni neene fune maayi, baaba fune yahay ka kaso. Ɓikkoy koy ɗoo ko honno feƴƴinirta ɗan ɗoo ngurndan? Haray eɗen torii jamaa maɓɓe on tengo ton, kippugol muraadu moƴƴu, jonnondira pehe e doole fii dankagol koy ɗoo booboy, ɓayru wonaa kanko e fagganii ɗun ɗoo. O waɗaali gorkoyaagal, si wonaa ɗun ko Yuusufu o yahanayno, mo o tukki wondema no jokki ɓeyngu makko, ko mo yahaynoo fella, so tawno ko gorko. Neene fune, o ƴetta on, o jonnita mawɓe mun ɓen. O moƴƴina ngurndan makko, ko o jomba goɗɗo goo. Ɓay wonii ɗimmo mo seedideede. Maa o ndaara ɗoo, kono no wuurirta e jam. Kono hara o fawaali hoore makko, oo ɗoo kata sokegol ko fanɗi o duuɓi 30. Duuɓi 30 o waɗay ɗun kaso. Si timmi kadi, wattee wa mun kadi. Ɗun holli o yaltataa kaso fanni mo wuuri. Fii honɗun? Wo fii ɓeyngu makko no njaati. Yeebaa ngurndan maa, bonnaa alhaali maa, bonnaa fii maa, fii tun debbo mo yiɗo no yiɗu maa, hiɗa yiɗi mo. O bonniti ndin ahadi. An kadi bonnutu. Ko o bonniti ɗon, bonnitu an kadi. Nattu mo ka maɓɓe. Rewɓe no ɗuuɗi. Kadi ngurndan no foti, ngurndan no weli. Hurriya, liberté no foti bantaaɗo. Ta gooto jaɓu yiɗugol haa feƴƴita. Yo hoore maa ɓurane ko woni wo. Torike on sukaaɓe, mo bee yo hoore mun ɓuran nun ko woni wo. Wata yiɗu goɗɗo haa tawata so waɗii ma goɗɗum, go'o a wartoto ma waraa mo. Jamais, jamais, ta waɗ ɗum. Ta gooto e men waɗ ɗum. Mo bee yo yiɗu hoore mun. Yiɗu hoore maa, wele hoore maa, yo fii hoore maa yurme, bantaaɓe. Aray min ko ɗum mari ko mi holla on. Ɗum ɗoo ko satti waɗi e leydi Pita. E ngal musidal ɗoo heɓii ngoƴo. Ɓe heɓii ko wi'etee ŋalaw. Ko ɓe ñallidata e mum, e ko ɓe waalidata e mum, e ko ɓe luttata miijaade. Ndee ɗoo misiide. Yo ɓiɗɗo gorko ƴettu finkaari, fella rewɓe. Tentinii funuɗo marɗo funeeɓe, bandiraaɓe. Haray ko ko hawnii woni ko feƴƴito. Ko lanndiɗen sariya on ko yo ñinne e hoore makko. O sokee fanni mo wuuri. O fow non. Yaafo feƴƴinɓe ɓe. Yo Alla taw non hara ko tukke o waɗi sonna makko. No hawnii haa jombaaɗo no e dewgal no njaato. Wariree sabu ɗum kadi. Vraiment ko huunde hulɓiniinde. Onon bandiraaɓe, hey, si wondotaako, si janngotaako no ɓaaro. Si tawi on fottataa e moodi mon, on nantondirtaa. Ko duwa hakkunde mon ko moƴƴata. Hey, mo woncondire yandi. Woncondire, seedigal do haɗaaka. Simoore yelen no cippi fii ɗum. Inde wi'ee talaq. Simoore wootere ara fii jombugol. Jamais, jamais. Jombu, alaa ton. Ko seede, si on fottata. E ko honno seedirton? Ɗum no ari détail wallini fof. Si on faamondirtaa, woncondire. Haray ten accu ɗum, jokken beleeɗe men ɗe. Naaden e hoore men e kataaji, ɗi yaltataa e mon. Haray ko ɗum min tori on, min jeeji on. Ta gooto pii ɓeyngu mum, ta gooto waɗu kata e hoore mum. Ko kata ni dey. Goɗɗo kati hoore makko, c'est fini. Ngurndan makko ɗan lanni. Lanni. Ni no woɓɓe no komantude, wo o waɗay duuɓi 20 kaso, o yalta kadi, o yaha o waɗa Yuusufu kadi. O taali non. O tinni non. Ko koyɗol jogi ɗon. O reebay woni. Oo ɗoo o yaltataa fanni mo wuuri. Yeeso men ɗoo feƴƴata. Ko waɗay gasa ɗo duuɓi 3 si yehi e ñaawoore nden no lanni. Ɓe fiɗay mo ko kaso fodde mo wuuri. E yiɗo suka warɗo ɓe mum on ka. Kaso, fanni mo wuuri. Alay ko ɗum feƴƴoyta ɗo. O yaltataa kadi. O yaltataa. Ɗum ta gooto ɗayno wondema goɗɗo itta e mbuuɗi ɗo yeena yalta. Jamais, jamais. Wona ko ko waɗi ɗo, o yaltataa. Sifa makko no ɗuuɗi ka kasooji, ɓe yaltataa. Haray ɗum ko yaka seede men.